Ассаламу алайкум. Де дика дойла массеран. Тахана вайн ткъе цхьалло. ТикТок тӀехь Аслан Арцуев. Вайн 17 сахьт 16 минот аьлла, Берлинера хенца, 19 сахьт 16 минот Джохар алар хенца аьлла. Ша вега марша вогӀийла, тахана стрим вайн нохчийн маттахь ю. Нохчийчохь воцчо, Россияхь ша воцчо лайкаш йитте, комментареш язъе, вукхара Нохчийчохь верг, Россияхь верг, цара комментарий ма язъе, лайк ма хӀоттае, яржа ма е. КхидӀа болчара ссылка яржа ма е. КхидӀа болчара давайте активнее, друзья, да. Так. Таханлера сайн стриман цӀе «Путин в Чечне, кадыровцы должны умереть за него» аьлла ю сан стрим цӀе. Шуна YouTube чохь йолчу, YouTube чохь болчарна гур ю цуьнан цӀе. Давайте об этом, иза кхидерг а дуьйцу вай. Украина, церан генеральный штабо бохург тахана гайта аьтту бац, но цхьа 1000 муьжги вийна аьлла, вийний, лазвиний вайна приблизительно хаа дезаш ду хӀара дац. Иштта бен цигахь хуьлуш дац. Ну, иза кхидерг а, шадерг а дийца деза хӀинца, вай цӀа веана Путин хилла, цӀа веана, хӀинца гуш ду-кх шуна. Цкъа вайна ца гина долу хӀумаш ду-кх вайна гуш дерш. Путин на колени хӀоьттина цкъа хезийрий шуна? Цкъа цхьаммо дуьйцуш а, олуш а хезийрий шуна? Я 2004-чу шарахь вай тӀемалоша и школа хьа а лаьцна, тхан бераш, тхан зударий ма дайа, тӀом сацабе, тхан къам, тхан мохк хӀаллак ма бе, аьлла, и зударий, и бераш, цу чохь хилла долу заложникаш, боьрша нах, цу чохь хилла болу и требованеш кхайкхина хилла болу тӀемалой а, ша вега ве а вийна, сийна цӀарах бага а бина, чу огнемёташ йиттина. Не просто цу чохь волу хӀинца террорист олу цара цунах, террорист хуьлийла, тӀемало хуьлийла иза. Цунна и вен гӀерташ, цунна тухуш долу герзах ца хууш, юххера беран, зудчунна кхетча, ну, там, потери олий, дӀадерзадо иза. Цхьа а разговор йоцуш, цхьа а къамел доцуш, школи чу, хууш ма дуй шадерг а, хӀунда аьлча Бесланехь школехь хилларг Европейский суд по правам человека йина, бина сацам бу, йина кхел ю оцу хӀуманна тӀехь. Цигахь дийна виснарг Нурпаша Кулаев бохуш, цхьа нохчийн цхьа кӀант ву, цунна пожизненно хан тоьхна и чохь волуш ву. И Нурпаша Кулаев бахьана долуш, и дийна висар бахьана долуш, кхел йира цунна тӀехь. И кхел яр бахьана долуш дуккха хӀумаш гучудевлира. Кхийдаш шу, иштта оцу кӀантах хӀинца сдаться а дина-кх цо, сдаться а дина, шега и зударий, бераш, и хӀума шега хӀара лалур дац аьлла, цуьнан ваша а хилла царна юкъахь. Ну, цо хьадо къамел дуй, церан карахь волуш деш къамел дуй, цундела за достоверность мы не ручаемся, но цу меттехь цо бохург а ша кхин тӀом бан а ца лиъна, шега балур бацара хӀара зударий, бераш кху чохь долу аьлла иштта. И момент дина цо, и сдаться дина-кх цо, дац. Сдаться муха дина, и боьрша нах хилла отдельно йистехь баьхна. Цаьрца царна, и заложникаш буй цаьрца. Цаьрца царна цу чу охьахаавина иза, и штурм йолаеллачу хенахь, кора волу и боьрша нах бовдучу хенахь, цаьрца царна, ну, цара гӀо дина хилла цо царна, уьш цхьаъ расстрелять ца войтуш, цхьа гӀо лаьцна хилла цо царна. ТӀаккха цара хӀара иштта царна юкъера вуй хууш, ша гӀо дина хилла, иштта хьан ара а ваьлла цу больнице, цу школера больнице а кхаьчна. Цигахь цхьаммо хӀара иштта царех вара аьлла, уже Хьан сен ваьллачул тӀаьхьа боьха хӀумаш уггар а цхьа людоедашна юкъера хьа а ваьлла, больнице чохь волуш, иштта гучуваьлла ву иза, цундела бен и дийна витан вац. И дийна вита везаш вацара, но и дийна висар бахьана долуша, кхел йира цунна тӀехь, и кхел яр бахьана долуша вайн дуккха хӀума хиара. Ткъа Европейский суд по правам человека, цара убийца, и школа, и бераш, и нах байинарш Россия ю, Путин ву аьлла, признать дина ду. И «Матери Беслана» бохуш болу организация ю цара кхоьллина, наной бу цу чохь, оцу бераши, дайана долу бераши. Цара майканаш йогӀана тӀехь «Путин палач Беслана» аьлла. И майканаш йогӀана, шайн акцеш, шайн митингаш арабийлина бу уьш. Наной эца а лур бац, наной кхера а лур бац, наной ӀийгӀа а лур бац. Цхьана ханна и ӀийгӀа а юха, шайн гучудаьлча цу аьшпан тӀехь лаьттар бац. Цундела иза боккха Делан къинхетам бу цара и дина, чӀогӀа дика ду цара и дина. ХӀунда аьлча вайна тӀехь дита, вайна тӀе олла гӀерташ бара уьш. За это время и школа цара штурмовать еш хенахь, ас ма-аллара, просто цу чохь волу тӀемало вен а гӀерташ, юххе ца хууш вийнарг. Понятно. Цхьа вообще къамел доцуш, тӀемалой шиъ хиллехь бен спортзал чохь тӀемало а воцуш. И битком набитый спортзал чохь зударий, бераш, адамаш а долуш. Цу чу огнемёташ мел, хӀинца огнемёташ мел, 100 квадратов, 60, 80 квадратов комнат чу, чоь эккхча, цу чохь даьӀахк бен хӀума ца юьтуш, адам дагадой дӀадоккхуш, огнемёт олуш. Цхьа снаряд юккъе чу кхетташ, сийна цӀе хьаллатеш. Танкаший и огнемёташий именно цу спортзал чу а етташ, шена бен даа вац бохург дара цуьнан иза. Боьрша, бер, се, террорист, заложник, бен даа вац аьлла, шен боьхалла, шен къезалла хьагайтина дара. Ас и хӀунда дуьйцу шуна, шуна хаийта, вай кху тӀехь харц дерг цкъа а ца дуьйцу шуна, дерг а хаийта дезаш ду. И зударий, бераш дайа а гӀерташ, дуьнен массарна а дӀагойтуш, со боьха ву шуна, со къеза ву шуна. Аша зударий лийца, бераш лийца, аша хӀуъа суна условияш йиттехь, ас шуьца цхьа а къамелаш йийр а яц, шу шаверг уничтожить вийр ву аьлла. Иштта уничтожить бина бара цо. ТӀаккха хӀинца хилла 20 шарахь, 20 шарахь къахетам боцуш, я дош ца хеташ. Цу «Матери Беслана» бохуш болу организацияш, иза хаа деза вайн. И школа четвёртый, 2004-чу шарахь, и школа хьалавоцучу хенахь, цул хьалха 94-м году болабелла, 99-чу шарахь болабелла, 10 шо дара вай цкъа тӀом боьду. Юкъе, цу юкъе ши шо деара, тӀом дӀабаьлла бохуш хан. Ну, за это время саца ца беш, и гӀаскхаш вайн дуьхьал спецслужбаш санна тӀом беш бара вайн. Цу 10 шарахьа 42 эзар бер дийна вай. Цу чохь, цу школе Беслане чохь, 186 бер ду дийнарг. 186 бер ду цигахь дийнарг. И 42 тысячи, 42 эзар вай дийна долу бераший, цу чохь дийна долу 186 берий, и разделить дича, 225 школ йина вайн гӀаскхаш цӀа. 225 школ. Бесланехь хилларг 226-й школ яра. ГӀаскхаш расстреливать, нах байар, бераш дайарца. 226-й школ яра иза. Царна дукха ахчанаш делла, суна хаьа. Ас общаться дина цхьана мама Беслана бохуш йолу цхьана зудчуьнца, цхьа къамелаш хилла сан. Царна сотнями тысячи долларов хӀоранина ахчанаш делара. ХӀоранина сотни тысячи. Лазинчарна лечениеш, дуьнен тӀехь массанхьа айбина лелира. Цул хьалха хилла йолу 225, 225 ишкола, царна цхьа хӀума ца делла. Условно школа боху, уьш чохь, больницехь, ара остановкехь, маьждигехь массанхьа дайана цара вай, дӀакхуьйлуш, пыткаш еш, иштта. Вайна цхьа сом ца делла, цхьа хӀума ца делла. ХӀинца ван а веана Путин и болх ша бина волу гора ваьтта, шина колена тӀе. Иза по христианской традиции къахетам бе, къинтӀера вала бохург ду церан. ХӀиршана хаьа иза. По христианской традиции хьо на колени а хӀоьттина, ахь прощение просить ян езаш ю. Ши и гола лаьттана, цхьа гола, а ши и гола лаьтта а хӀоттина, ахь прощение просить яра христианский традиция, иза лекхий, дезий ларалуш ду. Даггара со къинтӀера волу боху церан унижение яц иза, иза соьга къахетам беза боху ду церан иза. ХӀинца ши и гола лаьтта а хӀоттина. ХӀинца цунна и сен деза? ХӀирий беза цунна. ХӀиршан хьалха, извините меня, боху цо. ХӀинццалц ца аьлла, хӀунда элира цо иза? Кхана-м и нохчашна хьалха хӀоьттича а со цецвер вац шуна. Со цецвер вац шуна. Потому что иштта и бераш санна, и нохчий байъина цо, и нохчий санна, оцу Бесланехь долу бераш а дайъина цо. Целенаправленно ша хӀун дой хууш, шен боьхалла, шен къизалла хьагойтуш, шу тоьхна сийца латина багина. ТӀаккха цигара ранее Кабардино-Балкари вахана иза, Осети вахана иза, хӀинца Нохчийчу кхаьчча селхана. Нохчийчу кхаьчча цу чохь и убийцаш бу хьалагулбина шена. И хӀинццалца 13 шо ду боху и Кадыровс ваза хила хӀинца веанара. Ва веана, Кадыровс боху, мы пехота боху цуьнга. Уже мел шо ду цхьа? 10-15 шо, 20 шо хир ду Кадыровс. 10 шо, 15 шо хир ду цо шайга пехота бохуш, и хӀума долийна. ТӀаккха боху Путино, цаьрга Путино: «Мы все пехота, теперь мы в одинаковой колее». Ну, и хӀунда элира теша цо? ХӀиршан гора хӀунда хӀоьттира теша? ХӀирш дукха хир ма бу, всё, он по христианской традиции извинился, чего вы хотите, шен бер ца делларг вуй, цунна хӀирш, гӀаьскхашна, Путинна шена цигара сом дожийта хьаставала луур ма дуй цунна. И в итоге хӀирий, хӀинца оправдание ю-кх цо, хӀирий хьалагӀовтта боху цо. ХӀирий даиманна хилла Кавказехь, гӀаьскхашна чӀогӀа муьтӀахь, армянаш санна. Дальше, по всей видимости, хилла хетарчух тера ду уьш. ТӀаккха Нохчийчу а вогӀий, шу дала деза боху Путино. Со а ву шуна шу санна пехотинец, боху Путино цаьрга. Цкъа а аьлла дац иза. Жима велла-кх Путин. КӀорни хилла-кх, хӀинца цаьрра а вац иза, пехотинец ву иза. Ша дайъина долу берашах хӀинца гора а хӀоьтта иза. КӀеди, мерзи ву иза. Ну, цхьа хӀума ду-кх. Дальше шу дала деза цунна хьалхара. Его задача дальше и ша дерг, и жима валар, и кӀезиг валар, иза гора хӀоттар, и ша дерг а шу дальше ле боху цо. ХӀиршка а боху, нохчашка а боху, нохчийн бацара уьш. ДӀахӀиттина дац цунна гондахь лаьтташ болу шен къомах цӀий а мелла. Цу Путино бина къонахий бу-кх уьш. Путино, ма-дарра аьлча, Путино, ФСБ-но, ГРУ-но бина къонахий бу-кх уьш. Цхьа Путино бина бац уьш, ФСБ-но, ГРУ-но бина къонахий бу уьш. И ФСБ, ГРУ дӀаяьлча, нохчийн къоман юкъахь церан хӀун ларам хир бу я хӀун авторитет хир ю, иза хуур ду вайна. А то, что ФСБ, ГРУ дӀаяларна, цхьа шеко яц. Цхьа шеко яц. И ша дерг связано, и ша долу хӀума процесс связано хилара, хьан хетарехьа, Путин уже понял, да, последний шен рывок ю еш ерг. Он сейчас будет защищаться. Россин гондахь, Росси чохь мел волу Путинан гондахь мел берш, цара хӀун боху? Цара Путин дӀалур ву шуна, Кадыров, Мудыров, уьш-м вообще как довес дуй, сагӀина дӀалуш санна дӀалур ма буй, хаза хеташ. Лукашенко дӀалур ву, лаьтташ дӀалур ду Украине. ХӀинца Белгородский, Брянский, Курский лаьтташ а шаьш дӀало. Цигара арабуьйсуш болу нах, цигахь беш болу тӀемаш, не просто цаьрга ницкъ ца тоьа. Цхьа хӀинца подлость-м йийца хир ю Путино, цхьа ца йича-м ваьгга хир вац иштта дӀалаттийта. Хотя уже, мне кажется, Сломался, ден, парень, ден. И лаьтташ а дӀа а делла, прикордонная территория, шу ю шун приграничная территория. Шайн система Ӏадита, КГБ СССР ю и система вай юьйцуш йолу. И Ӏадита боху цара. Фактически и боху цара. Давайте об этом и многом другом поговорим, баьхчун дайна. Так, Эд, салам всем свободным людям, салам, Шамиль, ва алейк салам, Усман, ва алейк салам. Так, Ламан Аз, ва алейк салам. Путин приехал собирать мясо на Кавказе. Да, совершенно верно. Аслан, если бы Запад хотел остановить Путина, то давно сделал бы это. Ты даже не представляешь, как сильно хочет Запад остановить. Просто дуккха моменташ ю шуна кхузахь. Дуккха сложность ю, дуккха взаимосвязь ю. ХӀинца хьовсийша, вай, я думаю, зобаре, цхьа комментарийш юьйш ас, тӀаккха уже сайн мнениеш юьйцур ю ас. Ва алейкум салам, Ноевский, шаг маршо. Я думаю, сейчас фашистская Российская Федерация будет всё делать, показывать, какая она добрая и щедрая для того, чтобы сохраниться и сохранить систему. Абсолютно это, абсолютно. Как раз об этом я и говорил. Аслан, Путин Нохчийчохь веана гиний хьуна, вай кегий нах юха а дӀабига гӀерташ буй уьш? Абсолютно так, 100% Ламан Аз, цунна веана ву хӀинца и дуьйцуш Ӏаш ву, со хӀинца бичу ца веана моьтту со. Бесланехь вахана школехь, хӀирий, нохчий, кабардинаш, суьйлий, уьш ша берш а хӀинца мобилизовать беш а максимум гӀовтту гӀерташ ву иза. Внутри шайна юкъахь недовольствош ю царна, военныйнаш реза боцуш бу, хӀунда аьлча военныйчаьрга толам ца баккхало, Украине, ЗСУ эша ца ло цаьрга. ТӀаккха иштта хьал ду-кх, хьал гӀаьскхашийн дика дац, особенно Путине. Цундела иштта хьал ду. Ва алейкум салам, гражданин Ичкерии, марша вогӀийла. Иштта хьал ду-кх шуна. Вайна на наших глазах русняш шен демире юьйцуш ю, ну, цхьа момент ю шуна. Вай Россица ду бохуш, хӀинца нах бу цхьацберш лелаш. Кадыров враг ву, Россия хьийгӀеш хьагӀам йо цара иза вай кхин ца вичча. ТӀаккха аша а хаттарш до, ванах, Кадыров бен ма ца вуьйцу теша аша вара. Цундела уьш кадыровский, внутрироссийский оппозиция ю уьш. Дац. Цхьацболчарна ца хаьа шаьш хӀун леладо. Ца хууш верг, валлахӀи, кхето ма гӀерта, объяснить дан гӀерта, тӀаккха а шена шадерг хаа моьтту нахана, дац, объяснить дича а ца кхета-кх уьш. Цара хӀинца Закаеви министр иностранных дел бохуш, в кавычках. Закаеви ша ерг фейк ю, выдуманный ю, тӀаккха цуьнан министр иностранных дел, иштта тоже выдуманный фейк ю. ТӀаккха цуьнан шича йоӀ ю. Шича йоӀ ю. Замминистра внутренних ю, иностранных дел. Иза ю кадыровский, гӀаьскхаша елла йолу байракх ю иза. Кадыровский яц иза, кадыровский олу цунах. ГӀаьскхаша елла йолу, оккупировать дина, хӀара хир ю шуна байракх аьлла, вайна елла байракх ю, вай байракх ю, иза жима переделать дина, иштта елла ю иза. ТӀаккха давайте согласимся, хӀинца массара а цӀа ваха лаьа суна, цӀа а Ӏе лаьа суна, со воккха хилла суна, вай цхьана Западо вайна гӀо а дийр дац, вай Россица мотт каро беза, юкъаметтиг нисса еза боху. Ну, со против вац, массаьрца мотт каро беза. ТӀаккха Россия вайна шорта ахча дала дезаш ю, дукха вайна десятилетиями, может быть, поколениями вайна выплачивать дийр ду Россино. Вай хӀинца шадерг нийса дахь. Давайте вот согласимся, что договариваемся, тӀаккха хӀун хуьлу вайна? ТӀаккха хӀун хуьлу вай? Всё, мы говорим, ладно, вай договориться дой, внутри дуьнено боху вай, Россия ду, тӀаккха вай признать дина, дӀадехьа вай аьлча. Первый нага вай вийна волу 300 эзар гӀа вайга жоп ца дехало шуна. Потому что вай ваьш бехке ду. Вай законно ехаш йолу государство юкъера арадовла гӀиртан сепаратист ду. Сепаратист — это сепарат, и тӀо бохуш йолу аппарат. Йойзу шуна? Сепаратный иштта. Шури, тӀуи, кӀалди йоккхуш аппарат ю кхеза. От одного цельного отделяться дар ду и сепаратизм боху. Иза международный правоца, дуьнен юкъара низамца и магийна дац. Иза мегаш дац. Государственный граница хӀора пачхьалкхе, цу пачхьалкхе ларо бакъо ю. Иза закон ду, иза правила ю. Цхьаммо цуьнга хӀума эр дац это. Геноцид ян йиш яц, сепаратисташца царна тӀом беш ду шаьш бохуш. Ну, тӀом бина и нах сепаратисташ кхера латта дӀадаккха гӀерташ берш, уьш совцо бакъо ю государствоны. И вийна волу 300 000 саг вуьйш ву вай автоматически, потому что вай бехкан хила ма дуй шадерг. Вай ваьш, вай страна йоя гӀерташ хуьлуш ма хуьлу тӀаккха. И цхьаъ ду вайн хуьлуш долу зе. ШолгӀа дагахь вайн цхьа компенсаци гур яц. Цхьа а сом вайн цкъа а гӀаскхаш юха лур дац. ХӀинца шаьш Кадыровна делларг там кхечан, кхечан, кхечан кара кхаьчнарг цу тӀера, диънаша царна дуьсур ду иза. И всё, больше они нам ничего не должны. Ни за это, ни за прошлое, ни за что. Дальше цу России, ну, дальше тӀом бина шиъ ду. Вай байъан болу наха жоп ца делало вайга, компенсаци ца ло вай. И шиъ ду. КхозлагӀа дерг, Россия, ну, дальше тӀом бина, Грузин дуьхьал бина, Сирин дуьхьал бина, Украинин дуьхьал хӀинца беш йолуш ю. Вай, как Татарстан, как Якутия, как все другие республики Российской Федерации, так называемой Российской Федерации, вай ахча дала дезаш хир ду. Вай бераш, вай берийн бераш, церан бераш Украинана, кхечарна зе, Россияна зе динарг царна дӀадала дезаш хир ду вай. Хетий шу? Оцу гӀаскхашца юкъаметтиг а йолуш, гӀаскхашна вай сдавать деш, вайца бу а бохуш, вай хӀаллакдойтуш, даг тӀе буй бетташ, со Ичкери ву, со бусалба саг ву, со шариат ву, со мариат ву бохуш лелла болу наха. Уьш гӀаскхашна луъург деш, гӀаскхашна вай кара а дахийтина, шаьш вай предать дара, уьш кӀелхьарбовлу, вайна хӀоьш кхехкина долу хи дуьсу. Хи ца дуьсу, вай поколенешка, вай выплачивать дан дезар ду шуна. Хетий шу? Советский Союз юхуш хенахь, приватизация хила, ша йолу советский собственность юькъуш яра, среди, ну, по справедливости юькъуш яра, а по-честному, по-настоящему, по-реальному цхьа хӀума йикъа ца йикъара КГБ, ну, шайна юкъа дӀайсакхоьссина. Цу юкъе вай цхьа а участие принять ца йира, тхо шуьца дац, тхуна шуьгара цхьа хӀума ца оьшу, тхан оццул болу 17 тысяч квадратных километров болу, тхан жима болу нохчийн мохк тхуна тоьаш бу, тхуна шуьгара хӀума ца еза аьлла, вай церан выборашка, церан приватизацияшка, цхьанна юкъе церан политический, экономический жизни юкъа участвовать ца дина вай. Цигахь зе хилла вайна, фактически зе хилла вай, хӀунда аьлча, ну, мы рассчитывали, вай цаьрца куьг таӀийна, хӀума юькъуш хилча, тӀаккха уже вай цхьаьна ду бохуш, къамел хир дара. Иза а вай отказаться ца дина. Тхуна шуьгара хӀума ца деза, тхан мохк Ӏад бита. Ца бита вай, мохк Ӏад ца бита вай, хӀаллакди, мохк бугӀа би, нах байа шорта. ТӀаккха хӀинца вай цу юкъе, Советский Союз юкъе хӀума ца кхаьччашехьа, вай хӀинца Украинана 50 лет компенсацияш тӀера реза дуй шу, нохчий? Шайн берашна, шайн берийн берашна дӀа а луш. Цхьа украинцашна бина шаьш гӀо болх а боцуш. Шаьш цу гӀаскхаша хӀаллакдина а долуш. Реза дуй шу? Только лишь потому, чтобы поехать домой, какому-то там старику захотелось пораньше поехать домой. Например, боху ас. Потому что Кадыров гӀаскхашца волуш хенахь, цу хенахь катоха ца кхиъна, хьекъал ца тоьъна, я ша вега дегӀа волуш вацара, тӀаккха предатель вала ца лиъна. А хӀинца лайт-версия предательства. Иштта хилча мегаш ду. Иштта зе хир ду шуна вайна. Цундела вай единственный, вайн пайдехь долуш, вай выхода, вай конституци тӀехь, вай къомо хаьржина болу некъа тӀехь, вай къомо йина йолу выбор, вай къомо охьабиллина болу и нана боккха мах, цхьанна къомо, хӀинца а Украинано ца биллина болу мах, охьабиллина, вай лаьтташ долу вай государство, вай отказаться дан йиш яц. Любой хӀуманах отказаться, любой хӀума уступить дан а мегар ду, договариваться дан а мегар ду, шадерг, кроме статус Чеченской Республики Ичкерия навеки вечная определённо. Иза юридически, правовой и нийса ду иза. И харц далахьара, оцу харцонна тӀе гӀерта, и харцо йоллушехь бохуш. Дала шадолу дуьне дуьхьал даьлла вайна. Шадолу дуьне, шадерг аьлча полностью бац вайн дуьхьал. Вайца дуккха а нах бу шуна. Просто щас это не в моде, не в тренде. Но иза хир ду тренде, хир ду моде, хир ду, догӀуш ду моде. ТӀаккха президиум вай правительство ю. ХӀинца цу президиумо бина болу вайн къоман пайда буьйцур бу ас шуна. ХӀинца на виду вайн берг. ХӀинца ас юьйцуш йолу 50 лет вай выплачивать дан дезаш дерг дуй, вай гӀаьскхашца ду аьлла вай президент деш хилахь. Иза выплат ца яйта, цунна дуьхьал хӀоттина кордон ю шуна, цунна дуьхьал хӀоттина преграда ю шуна. Иза Украинано вай оккупированный ду аьлла признать, церан парламенто вай оккупированный ду аьлла признать дар ду шуна иза. Кхийди шу? Иза динарг вай президиум, Алла Дудаева ю шуна, Аят Идигов ву шуна, кхин а нах бу шуна. Конечно, цу юкъе американцаш, англичанаш, кхиболу, кхийолу чӀогӀа пачхьалкхаш царна ца лиънехьара, иза хир дацара. Украина независимая ю, шадерг ду туда-сюда, это мы признаём. Но Украинера Ӏедална, Украина СБУ-на вай мел деза уже со стримашка хьажехь шу кхетта хир ду. Цу Западу, цу Американо иштта вайн еш далеко идущий поддержка ю шуна иза. А и шадерг добиваться динарг вай президиум ю шуна. Цу президиумо яздина долу Алла Дудаевас обращенеш юра, интервьюш лура, там, и дура. Юха вай президиум цу Алла Дудаева юкъа йолуш, цара яздина кеча ду шуна. Иза юридически, что 25 ноября, 25-чу ноября, 1990-чу шарахь хуьлу иза, 90-е годы. 90-чу шарахь, 90-е годы, 25 ноября, вай къомо йина выборца ю вай къоман пачхьалкх буха аьлла, цу президиумо бен дуьйцуш со ву-кх, яра шадерг кегеш хьошалла, цу президиумно бен и дуьйцуш хеза вац со. Цара бен кечаш тӀехь язъеш гина вац. Иштта цара ма яздара, яза дина, принять дина ду Украинский Радано и документ. Цундела вай беш болу болх цхьа хаза бацахь, цхьа массарна хезаш бацахь, гуш бацахь, точечно, бан ма беззара хьабеш бу шуна кху тӀехь хьекъал долу наха. 10 шо, 5 шо, 20 шо хьалха ойла а еш. ХӀинца оха меттиг аса цхьа ког баккха, 10 шо даьллачу хенахь, кхунах йоккха беговой дорожка хир ю аьлла. Я боккха некъ хир бу, тротуар хир бу аьлла. Иштта беш кху тӀехь болх бу шуна. Вай хӀуманна кийча хила дезаш ду шуна. ХӀинца суна представленешка, вай где-то ещё 4 года следующий президентский выбораш ю Америке, демократаш болу мега хӀинца президенташ. Ну, ца хаьа цигахь мила вер ву, ну, демократаш болу мега. Оцу деа шарахь кхин а хир бу аьлла. Иштта подозрение яра, например. Ша Трамп, Байдено элира, лет на пять эта война аьлла, в прошлом году, сох элира цо иза. Лет на пять. Просто так ца олу, иштта президенту, иштта пачхьалкхе. Цхьана президенту ца олу, а иштта пачхьалкх президенту, тем более ца олу. Но ситуация изменилась у них. Трампана герз туьйхира, валар, лечар волуш. Юха цара дебаташ йира иза обязательно, Россия санна ма дац, боккъала соревнованеш ю церан. Кого народ поддержит. Байден поплыл. Трампица шен гӀелвелла ву, воккха ву, цхьацца тормозить деш, замыкать деш, цхьа движенеш хилар цуьнан. ТӀаккха демократаша шу дира, шайнаг, шайн кандидат эшаш вуй, Байден эшаш вуй хиъча. Оццул и Ӏедалехь волушехь, оцу Ӏедалах держаться дан, всю жизнь цу политика юкъахь ма вуй Байден, держаться дан шена луушехь, он отказался. Представить дай аш, мел Путино мел чӀогӀа ца до, ца дой, Россия сийна цӀер яьлча дӀа ца хуьйцуш, 24 шо, 25 шо ду Путин волу. А Байден отказался. И у Камала Харрисах шай выбор йина, шай прикидки йина, Камала Харрис поддержать дан езара. И все начали поддерживать, и всё, рейтинг пошёл у Камала Харрис. Цара нахе хетта ма хӀоьтту, мила ву аша поддерживать. ТӀаккха и хила доладелча хӀинца, сайн мнение ю шуна, цхьа а кхин соьгара, цхьа наработкаш яц уьш, просто сайн дагадогӀуш дерг дуьйцуш ву-кх со. В итоге Камала Харрис хӀинца президент яла мега. ТӀаккха хӀинца сан ойлехь, сан ойлан чохь, со кхетамехь, сан муха гора. ХӀинца процесс ускорить йина-кх, потому что Байден и тӀом болалуш хенахь президент хилла ву, и цу юкъе ваьллина ву, и президент ва 10 шо ма ду, и тӀом боьдам. И хӀинца и Камалиг дӀа а ца кхочуш, Байденс дӀа чекхбаккха мегаш буй теша аьлла, го-кх суна, потому что поменялось всё. И до ноября месяца или до Нового года, до конца этого года, хӀинца кхо-биъ бутт бу биснарг, Россия, ну, капитулировать дан мегар хета суна. Не кхин а деа шарахь, а вот оха бачка капитулировать. А шу кийча дуй эр ду-кх ас нохчий шуьга. Шу дуй кийча, вай кийча дуй? А? Дуй шу кийча, нохчий? Россия, ну, капитулировать дина, и сигалара и маршо чу йожахь. Кийча дуй вай хьаэца? Или опять бардак будет, опять деление власти, къийса маши, хьо иштта вуй, со вуьшта вуй. ГӀаскхашца вега юххе вита йиш яц вай. КхидӀа вега, хьо иштта ламаз деш вуй, хьо вуьшта ламаз деш вуй. ХӀара конституци ю вай, цу Украинано признать дина, дуьнено гӀо а дийр долуш, признавать дийр долуш. Йина уже кийча государство ю вай. Со кийча ву-кх бохуш хӀинца тӀам тӀехь хилла хӀинца а ву. Ноевский, хьо борз ю-кх тӀаккха, АллахӀ Дала сий дойла. Иштта хӀара карча мегаш ду хӀара. Может затянуться ещё на 3-4 года. Цхьа хӀума ца, просто суна хьагуш йолу картина, фактически Курск хьаяьккхина, адама эвакуировать деш ду. Эвакуировать до бохург, и латта шуна дуьту бохург ду. Эвакуировать беш верг, да, цхьацца верг, ну, чу ечу бомбанаш а ца хилча, украинцаш цигахь еш резня а ца хилча, хӀун дан беш бу цаьрга уьш эвакуировать? ХӀинца, например, цхьацца дийца, Украине чу натовский войскаш чудогӀур ду боху. Уьш чудогӀур ду бохуш дуьйцуш далахь а, уьш, значит, чудаьккхина цига. Сан кхетамехь. Суна ца хаьа уьш чудаьккхина, ца даьккхина. Но до Москвы пойдут бохуш Ӏаш гӀаьскхий бу. Шаьш гӀаьскхий бу, Курскехь берш до Москвы чубогӀур болуш бу шуна. Кхерабелла а дуьйцу цара иза дийцам. Но, может быть, до Москвы не пойдут, но тахана эшам хиллачул тӀаьхьа, поражение хиллачул тӀаьхьа, ФСБ-но, военныйчаьрга къастадан деза, кто будет нести ответственность. Путин кӀелхьарволуш вац автоматически. Но иза пенси вахийтина, къайлаваьккхина, Северный Корее дӀаведда, Китае ведда, кхечанхьа ведда, цо цхьаъ дан мега. Может быть, подполье вахана, я велла аьлла, велла бохуш дуьйцуш ма дуй цара. Сценариеш разных, мы щас всё не угадаем. Цара ход я йолаеллачул тӀаьхьа можно уже тогда высчитывать, цара хӀун дийр ду. А пока они цара ход еза, пока трудно. Ну, хьагуш дерг, трудно предугадать, цара хӀун дийр ду. Но хьагуш дерг, вон церан фантазия неограниченная. Хьагуш дерг, Курске бойуш нах бац, мирный нах, украинцаш чу а боьлхуш, массарна бепигий, хий, конфеташ луш лелаш бу. ГӀаскхаш Бучахь деш дерг, Ирпенехь деш дерг, Мариуполехь деш дерг деш дац. Иза вайна гуш ду. ТӀаккха, значит, эвакуаци оццул еш яц? Нет, мы делаем эвакуацию, боху. Возможно, я ошибаюсь, но суна хьахетарехь, и территорияш дӀало шуна, Москва чу ма дуьйла, система тхан Ӏадита, бохуш санна хета суна. Потому что Путин на колени хӀуьттуш ву, кадыровцашна хьалха хӀинца пехотинец вуй, со шу вег ву боху цо. Ву дера хӀинца-м. ХӀинца-м бакъдерг дийцича, цигахь мел лаьттарг вац, шу цигахь мел лаьттачуьнга Путинна хьалхара вала. Дела шайн къоман дуьхьа делла далара шу, оццул, я шайн махка дуьхьа, шаьш кхиийна болу шайн нохчийн къоман дуьхьа делла далара шу, хьожа вогӀуш волу муьжгичо шайна ши сом делла, оха 10 шарахь, 20 шарахь шух пехота а йина. Да, шуна копейкаш-м кхийссан, цхьа жиммал самолюби, там, цкъа шуна гун доцуш долу ахчанга тера ду иза. ЦӀийнош дина хир ду аша, машен эцна хир ю аша, и всё. И вы все должны умереть теперь за Путина, юха а ца довш. Аша и дой, шул Ӏовдал нах кху дуьнен чохь дац-кх. Надо с Аллахом буду воевать баьхна волу Путино. Чеченцы террористаш дара шуна вай. Чеченцы национальность уже я яцара, вай национальность террорист яра. Шайн цӀийнош лелхийтина. Будем сортире мочить аьлла, чу а веана, вай зударий берашна, зударшна гайнаш этӀеш. Дага а деш, бераша, боьршна, баккхийна, хьийзабеш, сийна цӀе латина болу нахана хьалха а хӀиттина хӀинца. Ахча дуьхьий, цхьа власть дуьхьий шу лелар. Понятно, цхьа Ӏамалар до боху шайна, цхьа хӀумаш, цхьа сказкаш дуьйцу хир ма ду, я что къоман дуьхьа лелаш дуй, там къоман кӀентий дуй. Вот хӀинца къоман кӀентий ду шу, я Путиний кӀентий ду шу, хӀинца гур ду-кх вайн тӀаккха как раз. Шу лей Путинин хьалха, то, что дийна диш шу шанс ца хилар, цхьа сомнение яц. Шу лей Путинин дуьхьа, всё, шу Путиний кӀентий хилла. Ца лей шу, есть шанс, что вы къоман кӀентий. Ну, это время покажет. Время покажет. Посмотрим, да. Давайте почитаю ваши комментарии. Цхьа жимма охчу а юьйш ас TikTok чу. Алла Дудаева хир яр-кх дика президент Ичкери. Дера хир яр-кх, хьуна бакъдерг дийцича, Ноевский. Ну, цхьа момент ю, вай конституцица 65 шо кхаччалц бен президент хила йиш яц. 65 шо, 65 шо кхаччалц. Суна нийса ца хета иза, на самом деле. 65 вообще возраст яц, ма-дарра аьлча, да, 65 это не возраст, чтобы саг, самый цуьнан хьекъал гуллуш хан ю 65. Да, цхьацца верг могуш воцуш хуьлу, кхин хуьлу, а так 70 лет, 80 лет, мне кажется, хотя бы 75 лет, 80 лет, в зависимости от его не физического состояния, а его психического состояния, хила везар хета. Ну, иза конституция тӀе парламентиг хийцалур долуш хӀума ду иза вай. Но это нужно деоккупироваться, избрать парламент, президента, охьаховшийча бен далур долуш хӀума дац иза. Но 65 бен дан йиш яц вай хӀинца йолу конституцица президент ван. ТӀаккха вай цхьа момент а ю нохчий, цхьа ойла еш цу хӀуманна. Вай я и маьрша нах ду вай, свободный нах ду вай, ну и цхьа авторитаризм олуш долу, и цхьа авторитет вац, и веза-кх вайн даиманна. Демократи чуть-чуть кхин хӀума ду. Демократи боху. Да, авторитеташ, уважаемый нах а шаберш а, демократия массанхьа бу, но цхьана саго решать деш дац и. Потому что и цхьа саг хилча, и вийчахьана волу, эцчахьана, кхийра вичахьана, я цхьа компромат цунна тӀе каричахьана волу. ТӀаккха всё, мы уже на крючке попадаемся. И авторитаризм бохуш долу хӀума, иза жима юхататта деза, иза хила деза уважение, авторитет, и всегда хила ду нохчийн къоман юкъахь, хила деза. Ну, оцу цхьана сагах дуса ца деза вай и шадерг а. Просто президент вай чӀогӀанаг вара, къамел дац, Дудаев президент вай мощный вара, генерал вара, грамотный вара, доьналла долуш вара, майра вара, тӀаккха ша военный вара по профессии, дац. ТӀаккха тӀом тӀекхаьччу хенахь, и тӀом бан а хаьара цунна, къоман дух а яа хаьара цунна, дац. ТӀаккха ша цунна тӀехь чекхвелара иза. Чекх ца ваьллехьара, и имам Шамал сан плен сдать ца динехьара, кхин динехьара, совсем кхин жахар хир ма вара цунах. ТӀаккха ша ма-аллара, хотя цунна ца дуьйцуш, ца олуш хӀума ца дийца, ша ма-аллара гӀарчӀ аьлла чекхвелара. Цхьана хӀуманна тӀехь гӀаьскхашна уступить ца деш, цхьана хӀуманна тӀехь вай нохчийн къоман сий а ца хадеш, охьа ца таӀадеш, наоборот, нохчийн къоман дух айира цо. Это бывает такое. Иштта хила веза, президент хила веза. Но это не значит, что вай даиман хила беза уьш. ТӀаккха юха Главный вай цу президенте царна йохуш парламент ю шуна. Цхьа президент вар туда-сюда аьлла долуш дац. Иза разделение ветвей власти хила дезаш ду. Разделение власти. Иза цхьана карахь и хилча, цхьана группигахь и хилча, и власть, цо уже шен поколенешка дӀало и. Кадыровар, Путинар муха хӀоттийна вайна иштта система? Вот иштта дӀало иза. Иза а мегаш дац нохчийн къоман юкъахь. Цхьа тайпана кара а яхана и Ӏедал, цу тайпано и леладича, иза нийса дац. Цхьана семьяно лелийча, иза нийса дац. Потому что нохчашца догӀуш дац иза. Ну, и деза боху и Ӏедал чӀогӀа, цу Ӏедале кхаьччунна. Самый сильный наркотик — это власть, бохуш Ӏаш Путин вара. А Путин знает, что он говорит. Ну, и 30 шара, 25 шара Ӏедалехь волуш волу, цунна дукха дика ма хаьа, иза чӀогӀа слабый ву и на эту власть. Цундела эца Ӏедале веана цуьнгахь, хӀинца вай цхьа шорта ахча долуш нах бу. На самом деле демократия большое значение имеют богатые люди. Уьш Ӏедалан юххе бахкийта мегаш бац. Цара закон царна цхьатера хила дезаш ду. И вай ца дой, вай цхьа общество хир яц шуна, хӀинццехь вай. Кхета деза цу хӀуманах. ХӀунда аьлча миллиардерш, миллионерш шорта ма бу, только суна гуш бац уьш кху юкъехь. Да, цхьана хенахь гӀо деш цу юкъе къахьегна цара, ну, хӀинца вайна гуш бац уьш. Тахана ас беш болу балхана суна цхьа а накъост ца хила, миллионершех ца хила, миллиардершех ца хила, чтобы цхьа жима развернуть дан, цхьа жима усилить ян. Вай президиуман гӀо деш ца го суна, бежанчан гӀо деш ца го суна. Хьал, молланаш Ӏама а беш, шаьш шайн ахчанаш дуй, цунах юха шайна пайда бан гӀерташ хӀумаш хеза суна, дияр, сияр, готовят свои кадры. Молланаш буй, через них управлять дан вай. Вай молланаш чӀогӀа власть йолуш ма буй. И система йовза а йовзуш, через них управлять и леладеш. А нохчийн къоман гӀо деш, вот 10 шо ду со кху Европе хьа а веана, кху юкъахь волу, суна-м ца гина ахчанаш долу нах гӀо деш. Ну, уьш большую роль они играют. Очень большую роль играют. Потому что выборш я, любой Зеленский мила вара, актёр вара иза. Кинош йохуш, на 2 года, 3 года сезон йоккхуш, массарна вовза а вовзуш, известный, любимый пародийный комик вара иза. Юха иштта и пародийный, и комедийный, и кино яьккхина президент волуш Зеленский. Актёр, учитель, школьный учитель, президент волий, цо шайга расстреливать веш, ну, цхьа мыслях, не по-настоящему, а цхьа веш санна, коррупци ерг, ша вега хӀаллак веш, чӀогӀа дика къоман веза а везаш президент хилар аьлла. Они сделали из никого, известный вара иза, но никогда политики отношения иметь ца йина волу актёрах президент ву цара. Любойчунах вало хьоьга ахча хилчарна. Хьоьга ахча дац, хьо мел чӀогӀа 10 университет яьккхина валахь, хьо 12 тӀом бина валахь, хьо мел чӀогӀа, короче, без рук сальто еш валахь, хьо волуш вац, потому что нет денег, нету ручек, нету и конфетки бара бу. Цхьа чёрный цхьа анекдот ду-кх цхьа, чёрный юмор олу цунах. Иштта хӀума ду. Ну, и нах тоже хӀинццехь мы должны, ну, дукха хӀумаш ду кхузахь дац. Это не один человек должен сделать. Мы все это должны сделать. Массара ревниво ларадеш, закон лардеш. Ревниво, короче, вай государство, вай охьабиллина болу мах, хӀара Делан къинхетам хьийзина, вай кху юкъера арадовлар вай нисделлачул тӀаьхьа. Вайн Делан къинхетам хьалха а баьлла бен хӀара нис ца делла, вайна хаа а, кхета а кхеташ вай, лара а деш. Вай дӀадоьлхий, вайга нохчий кху дуьнен чохь лара а лоруш, беза а безаш, шорта таро а йолуш, миска нах боцуш, къен нах боцуш, миска-м хилар новкъа дац, къен нах боцуш, яа-яа хӀума йоцуш нах боцуш, цомгуш нах кӀезга а болуш, медицина йолуш, ша долу хӀума а долуш, вай дагӀа возможность ю шуна вайна хӀуттуш ерг. Сделаем мы это, хватит нам решительности, единства, честности, порядочности, вай дийр ду иза. Не хватит, значит, мы можем оказаться у разбитого корыта. А вай беха дан гӀерташ шуна гуш ду. ГӀаскхий Украинехь берш а, гӀаскхий Россехь берш а вай юкъа ийзадеш, вай бен кхин дан а доцуш санна. Вай бен кхин дан а доцуш санна. Иштта вай использовать деш ду. Иштта хӀума ду, ладно? Тхьажиман комментарияш юьйш ас шу. Тхьажиман YouTube чуьра юьйшар ю вай дуьйхьа. Так, салам всем свободным людям. Так, так, салам. Путлер Нохчийчу вар хӀун хета хьуна? Ас хӀинца элира хьуна, гражданчик, наверное, хӀинца бен сан комментарий ца еш. Также ФРФ будет выделять доллары через своих агентов для того, чтобы им поверил народ. Конечно, конечно, это абсолютно. Миллиарды, миллионы чудечу ду кхузам ахчанаш. Ичкерия должна быть деоккупирована, и Ичкерия должна получить компенсацию и получить план Маршалла, льготные инвестиции от всего цивилизованного мира. США, Англия, Япония, Италия и так далее. Абсолютно так, Эд Мамедов. За то, что весь мир оставил нас один на один с этим людоедом, и наш бедный, многострадальный чеченский народ тянул эту лямку один, причём ещё нас гнобили террористы, фашисты там и так далее, исламисты, каратисты. И весь теперь нам мир должен, льготные инвестиции нам должен, нам нужна, технологии нужны, нам вооружение нужно, нам, а Россия, конечно же, нам должна компенсация и так далее, но весь остальной мир тоже должен нам помочь, просто обязан это сделать. Полностью с тобой согласен. Нам нужны и льготные инвестиции, и вся технология и поддержки. Мы должны сделать прорыв. Мы 25-30 лет оказались вот в этой западне с людоедом, с бешеным зверем в одной клетке. И теперь нам нужен прорыв. У нас здесь учатся дети во всех европейских странах. У нас дома огромный потенциал, ядерный, такой атомный потенциал, наша молодёжь, и нам нужно с новыми силами, а для этого нужны инвестиции, для этого нужны знания, технологии, образование. Достаточно было бы, конечно, достаточно ничего не будет сейчас, чтобы меня потом за язык не поймали. Нам ничего достаточно не будет, нам всего надо много. Но одно из самых главных — это образование для детей, чтобы во все лучшие вузы, нас не так много, чеченцев, чеченской молодёжи, чтобы после выпуска со школы сразу же государства США, Англия, Германия, Италия, Франция, Израиль брали нас, нашу молодёжь, лучшие вузы, юридические, экономические, инженерные, строительные, все, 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 какие только имеются. Нам это очень нужно. Нам нужно изменить сознание чеченцев. Нам нужно поднять интеллектуальный уровень чеченской молодёжи на новый уровень нужно нам поднять. Дала мукъ мы это сделаем. И в том числе с твоей помощью, уважаемый Эд. Аслан, мне кажется, визит Путина в Чечню — это прежде всего заручиться поддержкой кадыровских пехотинцев против возможного саботажа русских генералов, который назревает на фоне событий в Курской области. Да, абсолютно, Дон Кихот. Именно для этого он их взращивал, он их держал. И сейчас он именно к этому готовится. Потому что другого выбора, как я назвал свой прошлый стрим, мы это обсуждали, у военных выжить нет. Кто-то сейчас, чьи-то головы должны полететь. Чьи-то головы должны полететь. Либо это ФСБшники, либо непосредственно, либо заказчик, либо исполнитель должен. Конечно, они по-хорошему оба должны нести ответственность, потому что и заказчик, и исполнитель одинаково несут ответственность и тяжесть наказания им должна быть одинаковой. Но, я так полагаю, не захотят все. ФСБшники точно не хотят. Ну, будут военных сливать. Но если военным хватит ума, они... Вообще сила у военных. Если бы военные были бы не атомизированные, не нашпигованные ФСБшной агентурой, российские военные, они бы вот так сместили бы и этих Кадыровых, и этих Мудыровых. Вы видите, как воюют эти Кадыровы. Нету там доблести, нету там ничего. Это так, военным я на всякий случай сообщаю. Понимаете? Ну и, конечно, чеченский язык — это очень самое главное, так мне напоминают, который тоже я не должен забывать во всех этом. Спасение чеченского языка — это в первую очередь наша обязанность, но и нам в этом американцы помогают. Как мы знаем, Google сейчас делает перевод с чеченского языка. Так, иштта хӀума ду. Цундела я думаю, стрим нохчийн маттахь ю, кажется, цунна деш хир ду-кх цара иза. Давайте я на чеченском продолжу свой стрим. Ассаламу алейкум, брат. Ассаламу алейкум салам, Бабаев. Муллов, имамов, муфти надо держать подальше от политики, а то национальные предатели опять нас продадут кому угодно. Абсолютно так, Ризван. Абсолютно. Асан, если тебя не затруднит, веди свой стрим на чеченском. Я стараюсь учить язык через твои стримы на чеченском. Всё, договорились. Возвращаемся в родной чеченский. ЧӀогӀа нийса боху. Так, Аслан, Россия изменит имя, не будет платить, и ещё у России ядерное оружие. Ага, Россино шен лааш, Россино обязательно изменить йийр ма ю. Российская Федерация несостоявшаяся государство, и кхин хир йолуш яц шуна. Через окху шарахь и дӀадерза или через кхин диъ шо даьлча и дерза. Российская Федерация боху, кхин вайна хезар долуш цӀе дац, как истории бен. ЦӀераш цара хийцарх, декхарийн цӀераш цара дӀа ца долу, а ядерное оружие цаьргара хьайоккхур ю. Ядерное оружие хьало шаьш, хӀинца боху цара. Ядерное оружие хьало, полностью шаьш территорию Украины восстановить йо шаьш. Курский суна хьахетарехь хӀинца цара боху, Курский, Брянский, Белгородский, и латташ а дӀало шаьш. Лукашенко сдать во Белоруссию, и шайга сдать йо. Кадыров, Мудыров, там Путин къайлаволу, например, уьш шаберш сдать бо. Система Ӏадита боху цара. Видишь, ядерное оружие, химический, биологический, ша дерг дӀалокху цара, система ма ю вай. И система кхара йоха ца йой, через 10 лет вай чӀогӀа кӀезиг хан ю кхара, вай и кхара йойо ца йойо суна ца хаьа. Кхара и ца йойой, это самая большая глупость будет кхара йинарг. О Западу еш ерг. Но цара иза юха а ца еш юьти, тӀаккха а хан ю вай. Может быть, пхи шо, может, итт шо. Но это вайна юкъахь вай жёстко зачистить, тӀаккха вообще чӀогӀа жёстко зачистить бан беза вай. ЮхаЕш хилчам система, вайна юкъахь йолу агентура ша йойр ю, под корягу заползти дийр ду цара. Потому что финансирование хир яц, крыша хир бац, поддержка хир яц, кхин хир дац, тӀаккха хьала йина йолу преступленеш кийге юлича, им это не очень понравится. Настают не очень хорошие времена у агентуры КГБ, ГРУ. Но вопрос оцу тӀехь лаьтташ ду-кх. Система юьсур йолуш ю я яц. То, что капитуляции, атомное оружие яц уже, всё, забудьте. Никакое атомное оружие больше нету, да. Так. Ассаламу алейкум, нохчий бусалба ваша сан, Дала аьтту бойла, сий дойла нохчий къам. Амин, ва алейкум салам, Гламур, марша войла. Амин, ва алейкум салам. Со кийча ву шина тӀамехь, так, шаьш чу тоьхна боху мацо. Аслан, Курск отдают, чтобы начать переговоры, заморозить конфликт, чтобы изнутри разрушить Украину. А Россия хочет представить себя как жертвы, как в случае с таджиками в Москве. Запад был, а зато за такие не умирают, такие посылают, другие умирают. Е, знак, ё, знак, о, вай, во. ХӀа, иштта дац суна иза. Иза чӀогӀа йоккха заблуждение ю хьуна, айн цӀа ешиг. Надо, что они замораживают конфликт. Конфликт заморозить йийр йолуш яц шуна. И цхьаъ ду шу. Иза надежда ю, гӀаьскхашийн надежда ю иза, гӀаьскхашкахь болчеран надежда ю иза. Что они заморозить йина конфликт, хӀара а дина, важа а дина. И ша дерг а просчитать дина шуна. Кхин цхьа а и хьал хила долу хӀумаш дуьсур долуш дац. Даже Украинехь и ца йой и люстрация, частично террористическое учреждение СБУ бохуш юй, царна люстрация йина, детектор лжи и полиграф олуш йолу. Иза, и система наработать йина цара шайна юкъа и хьа ца цӀанйой, и Украинана палх хир бу. Цундела иза а дан дезаш ду шуна. Иза хир долуш ду шуна. В каких видах, как сильно это будет, ца хаьа суна, но то, что и ца дой Украина толам баьккхина егӀо. Иза вай дан дезаш а ду шуна. Вайна юкъера полиграф еш, гӀаскхашца мел хилларг. Дудаевс йийцина йолу 30% яри, 30% бен вай ца висахь а гӀаскхашца, цхьа юкъаметтиг а йоцуш, цаьрца царна тӀе болх бина а воцуш, шен къоман дуьхьал болх ца бина волу саг вуй. Уьш бен ца бисахь, уьш вайна тоьаш бу-кх. И нах вайна тоьаш бу-кх, вай пачхьалкх дӀахӀотта, дӀаяхьа а шадерг а. Соьга хаьттича, мы должны ориентироваться на Запад, на Европу, на Америку. Массаьрца а, Ӏарбошца массаьрца дружить дан дезаш шуна, цхьа Турцица а, массаьрца а дружить дан дезаш шуна. Но самый чӀогӀа возможность ерг, технология ерг, ницкъ берг шайга Запад ю, Америка ю. Вай цу агӀо дӀагӀерта деза. И сан мнение, сан личный мнение ю, со шух цхьаъ ву, шу хӀоранна шен-шен мнение хир ю, сан позици тӀехь ву шуна, цу тӀехь лаьттар волуш ву. Потому что я другого не вижу просто выгодного. Выгодно дерг, пайдехь дерг вайн къоман. Цундела из Россия заморозить йина, юха цуьнга чу са а даийтина, юха цуьнга ницкъ а гулбалийтина, юха тӀела из цкъа хир доцуш хӀумаш ду шуна. Да, ведь если Путин цхьа жимма дерзануть, да, атомный удар я мег, дукха развернуть да мег. Ну, по всей видимости, хӀара выборш ноября ю иш ю, и выборш хилчул тӀаьхьа ноября инаугурация, кхин 100 дней, кхин кхо бутт бале инаугурация хуьлий. Короче, к январю, к февралю следующего года Камала Харрис хила, Трамп хила, президент хила гӀарчӀ аьлла дӀахӀотта деза цигахь вопрос. Из хилли, и тӀом дӀабала мегаш бу-кх. Вай кийча дуй вопрос дац. Ноевский вуй кхийтар вай кийча. КхидӀа вега вуй. Ресторан чохь цхьаъ хилла, дов даьлла волуш цхьа анекдот дийци ас, разрядить обстановку, дик новость ма ю ас шуна яхьаш, да, анекдот будет в тему, да. Ресторан чохь дуьйцуш цхьа дов даьлла, цхьанне дов даьлла чу а Ӏайша. Лат сага вуй кху чохь, боьрша къонах ва вуй кху чохь, ресторан чохь, шен цхьанне дов даьлла. Цхьаммо хьалагӀаьттина, со ву-кх бара боху. Ну, уггар доьналла дерг ву-кх хьалагӀаьттина, ша ву-кх летан верг аьлча. Я Ӏовдал верг вала. Ткъа цӀе вуй ваха, сан цӀе там Махьмуд ю-кх аьлча. Соьций Махьмудиций лат сага вуй бара боху. Цунах дайна, со Ноевский волуш вара бохуш, дац, кхин вуй вайх кийча. Ша дерг карч ду, тӀедоьжчара, свобода, марш ву вай, се сатийсана йолу тӀейожа, дӀаяхь. ХӀара южар ю ца боху шуна ас, на всякий случай. Просто хьагуш йолу картина иштта ду шуна. ТӀаккха гӀу кхаъ баккха беза, тӀаккха дика кхаъ ца баьккхича. Тоже, но не хочу обнадёживать, вот тоже кийча хила деза вай. Кийча дуй вай оцу хӀуманна, дац. Хьуна тӀаьхьахӀитта дезий тхо бу? Ца деза хьуна, хьо дукха вагӀарг. Твой кошмар, ца деза хьуна. Суна тӀехь ма хӀотталаш. Со нохчашна хьалхара вала хьакъ долуш вац, я желание йолуш вац, я хьекъал долуш вац, я цхьа хӀума долуш вац. Цундела вай я юридически бух болуш вац. Вай государственный, вай правительство ю, президиум правительства. Цу юкъе бохуш тайп-тайпана разный умный, заслуженный нах бу вай. Заслуженный. Царна тӀехь хӀоьттича, самый верный путь ю аьлла, со царна тӀехь хӀоьттина ву. Суна, например, цу аятца дуьйцург абсолютно нийса хета, абсолютно и сага, гӀалаташ ца долуш сага цхьа а вац. Цу аятца суна цхьа а гӀалат ца дойзу даьлла. Ну, и даьлла хилча, это ничего удивительного. Кху юкъула гӀалат ца долуш вала цхьа а саг вац. Волийла а дац. Ну, суна цхьа хӀума хаьа. О, некъан ямарта а воцуш, гӀаскхашца а воцуш, Шен гӀарчӀ оцу тӀехь хьавогӀу аьлла, в этом я верю. Суна и тоьаш ду. А опыт, знание цаьргахь санна ду-кх, вайгахь цхьаьнниг а яц. Кху юкъера система шайга йоьжу. Цундела самое правильное, самое верное, ничего не изобретать новое, а то, что есть, поддержать и сопозицию. ХӀара карча а керча, дӀадоладелча жул, да, со сайн телефон дӀа а яйъа, сайн правозащита лелош, со дальше сайн вехар ву. Кхин со шуна Дала мукъалахь, кхин со шуна гур а вац, иштта а шуна уже кӀордвина хир ву со. Цундела иштта хӀума ду. Так что суна тӀехь вац, со Ӏедал дийш ву аьлла, и хӀума аша суна тӀедилла гӀерташ шу дуккха а ю, со ца дийша шуна. Тийшам хир дац шуна, но мне это не интересно. Ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам, Зора, маршо. Ассаламу алейкум, ва алейкум салам. Так, давайте YouTube чу юьйш вай комментареш. Проблема России в том, что она себя переоценивает, а нас недооценивает, а на самом деле наоборот. В мире только одно государство, которое поклоняется дьяволу, это фашистская Российская Федерация, где в каком главной площади сделали кладбище. Абсолютно. Это самая настоящая сатанинская религия. Сатанизм. КГБшники, уничтожив христианство, ислам, иудаизм на территории Советского Союза, создали сатанизм. И самого главного своего убийцу, Ленина, который создал систему по уничтожению народов, они положили на главную площадь в пирамиду. Самые настоящие сатанисты. Асан, мне кажется, визит Путина в Чечню — это прежде всего заручиться поддержкой кадыровских пехотинцев против возможного саботажа русских генералов, который назревает на фоне событий в Курской области. Да, это я уже читал, я сейчас уже по второму кругу иду. Я думаю, украинцы пойдут до Москвы, и лётчики, кто в отставке, пенсионеры из Европы, США, будут охранять небо Украины, а молодые, вновь обученные украинцы полетят на Москву. Да, это, скорее всего, так и будет. Скорее всего, так и будет. Цель визита Путина, как думаешь, для чего? Ас уже дийцар и сайга, юха ма дийцина соьга. Асан, как ты думаешь, YouTube чу а ю шун сан йоьдуш стрим, цу чу а дойла шу, хьоьжучарна долуш шун шу. Асан, как ты думаешь, под Аслан Закаев и чеченский батальон, который воюет Украина, со ца кхийта а хӀо вайла? Со ца кхийта а аьлларг. Иштта ду-кх шуна хьал, вежарий, йижарий, вай ситуаци чӀогӀа закручиваться деш ю шуна. И вай чӀогӀа ца хуьлий, вай цхьаннена а оьшуш дац шуна. Я Западан ца оьшу шуна, барта а боцуш, вовша из деш ма дуй вайна юкъахь, и питнаш деш, и вай даржеш, и аш дукха берш ша вегам, конечно же, олийла дац шуна. Хьагуш вола публичный наха, уьш нечистый на руку бу шуна. Нечистый кхузахь хуьлийла дац хӀинца, кху юкъе а ваьлла, суна хаьа, сайн тӀехь, кхаьрца мел хӀоттийна йолу экспериментий, кхаьрца суна мел йина йолу спецопераций дуй, левый, Ӏехавай, в наглую шайн информаци соьгара хьаоьцуш там, сох цхьаъ доккхуш, иштта цхьа хӀумаш шайга далуш дерг. Дукха хӀума ца даделла кхаьрга бакъдерг дийцича. Ну, далуш дерг, ша дерг дина, массанхьа ас ошибкаш даьхна, ну, суна опыт хилла цунах. ШолгӀа ца доккху ас и ошибка. Вала а волуш. А вуьшта ошибкаш яьхна суна проблема яц, потому что абсолютно не парюсь дуй. Ошибка деш ца хилча бен хьо Ӏамма ца Ӏеме, хӀума дац. Цундела кхера вай чӀогӀа а долуш, вай барт а болуш, вай ца хуьлий, окху юкъахь бохкуш йолу симулякрашца, Делан къинхетамца дуккха а уьш гучубойла. Оцу Закаеву лелош дерг дац, цо чӀогӀа дукха, цунах гӀо хилла шуна вайна. Всё, что ни делается, всё к лучшему олуш ду. Нет худа без добра олуш а ду. Цхьа дика доцуш, цхьа а гӀо ца хуьлу бохург ду иза. Хьан гучубела, дуккха а Ӏийнаш буй, всё, вай Закаев поддержать ву. Массарна дӀавуьйцуш лаьтташ, массарна хууш я, хьан гучубойла. Это тоже хорошо, чтобы мы понимали, потому что вай еш йолу государство, иза на 1000 лет хила йиш ю. Кхетий шу? Нохчий ларбеш, нохчий Ӏалашбеш, нохчий ларбеш хила йиш ю. Кхетий шу? Иштта-м ду. Барт хилахь тамаш хета суна вайна юкъахь. Сага, да, вайн барт-м иштта цкъа ца хилла в таком понимании, свободный нах ма дуй вай, хьовсал Америкехь. Мел чӀогӀа шайна юкъахь грызня хуьлу царна. Потому что это свободные люди. Свободный сагана юкъахь хӀоранна ши-ши мнение хуьлу. Ши саг хуьлу, кхо мнение хуьлу. Это нормально. Цунах кхета деза вай. Вовшан тӀекхийда а ца деза, байа а ца беза нохчий вовшан. Иза запрет вай еза цу хӀуманна. Саг вийнарг, хӀинца гӀазкхаша бойлачара чӀогӀа ойгӀаздаьккхира нохчий цӀий, нохчий вер. Хьалха нохчий вен кхоьрар, хӀунда аьлча хьайна дисина ца Ӏаш дин семьян массарна а дуьсур иза. Хьо вечча а ца волар дац, кӀелара ца волар. Неотвратимость наказания, боху беш яра принцип. ГӀазкхаша чу а баьккхина, дӀаяьккхира принцип неотвратимость наказания бохуш дерг. Иза юха меттахӀотто деза. Нохчий цӀий, нохчий сий, нохчий са, иза уггар лакхара хӀотто деза вай. На высшую степень хӀотто деза. Кхин вен мегаш вац, саг вообще вен мегаш вац. Нохчашна юкъахь, нохчий государство, нохчий воцург а вай, гражданин вуьйцу шуна ас. Нохчий бохург, гражданин бохург ду шуна иза. Муьлхха а къоман и валахь. Иза вен йиш яц. Иза хӀума дӀадаккха деза юкъера, навеки вечные. Это трудный, долгий процесс. Но вай барт сен тӀехь хила беза? Вай барт вай закон тӀехь хила беза, вай конституци тӀехь хила беза. Всё. Кхин вайн цхьа а уьш дац. Шайна лаахь суна реза а ма хила, сан маж яций, со там очкеш леладеш вуй, там лергаш даккхий дуй, шайна луъург баха. Но оцу конституцина реза хила. И всё, и конкурируйте между собой. Шаьш гӀазкхаша дацахь, шаьш гӀазкхашна муьтӀахь лелла дацахь, шайн къоман дуьхьа шаьш сагатдеш дуьхьа. Конкурируйте, это нормально, это здорово. Иза развитие ю иза. Тахана вай конкуренцехь, например, любой меттехь монополия олуш цхьа хӀума ду-кх. Хьан цхьа фирма, хьан цхьа завод елахь, кхин гонда цхьа а яцахь, ахь бен мах хӀоттеш бацахь. Монополия олу цунах. И завод хьоьгара хьа а йоккхий, йоькъу, шиъ хилийта уьш, чтобы конкуренция хилийта, потому что цхьаъ бен ца хилахь, цо шена луъу мах а хӀоттабо, конкуренция ца хилча шайна брак дукха а хуьлу. Потому что кхин цуьнгахь бен и товар ца хилча, шена луъу чӀагӀо дийр ма дуй цо. Цундела шиъ йо цунах. Шиъ а йой, монополия ца хилийта. Цундела это чӀогӀа важно хӀума ду, конкуренция оьшуш ю иза. Вайн нохчашна юкъахь хилла а ю и, яхь ю иза хилар. Просто хӀокхара оха боьха хӀумаш, оха Делах йойла, массо а хӀуманах йойла боьха хӀумаш, и уггар боьха гӀиллакхаш чу деана вайна. Уггар а гӀазкхаши боьха гӀиллакхаш чу деана, дош дашийра олуш я, вен веза, сток еттийта еза, ден ала деза, нанна ала деза, опустить ван веза, унизить ван веза, и чу деана вайна. ХӀинца и ду хӀинца. Это государственная политика во временно оккупированной Чеченской Республики Ичкерия. Иза нормально дац. Иза вай, иза дита йиш яц. Цундела къаьстина кхин а чӀогӀа мерза а хуьлуш, кхин а чӀогӀа вовшенца кӀеда а хуьлуш. Но гӀазкхашца связанный верг юххе ца вуьтуш. Я иза вен а ца веза, чуволла ца веза. Цунна тӀехь цӀий дацахь, нохчий нах байина вац. Просто Ӏедал юххе ван ца веза иза. Цуьнга шега дӀаала деза. Хьо Ӏедал юххе ван бакъо йолуш вац. ТӀаккха миллионаш деана, нохчий цӀий муьйлуш миллионаш даьхна. ТӀаккха ас сайн кӀант юкъаваллар ву, иза а тоже нужно, тоже заниматься. Тахана ахь миллионаш дохуш, хьо юкъе ван йиш яц, ахь хьайн кӀант юкъе воуьйтур ву. Это тоже нас не устраивать должно. Закон хила деза. Барт а вай низам тӀехь хила деза, закон тӀехь хила деза. Всё. Оцу тӀехь вай развиваться дой, вайга ца далур, далур доцуша цхьа хӀума дац. Вайгахь йолу потенциал, вайгахь болу ницкъ шуна шайна хиъча, нохчий, шу куралла дӀа а далур дацара. Ма-дарра аьлча. Просто это всё нужно организоваться под единый закон тӀе хӀотта деза вай. А цигахь тахана Алла ю, Аяд ву, там, Масхадов ву, любойнаг, кхинаг ву, приходят, уходят, Аслан Масхадов вуьйцу. Поэтому люди приходят, уходят, система ю вай построить йиш ерг. КхидӀа шу, система. ТӀаккха кхин закон о местного самоуправления олуш цхьа закон ду иза. Иза вайна оьшуш, чӀогӀа вайна оьшуш закон ду иза. Иза на местах решает. ХӀинца Котюртара нах буй, цара Котюртахь шайна шариф хоржу, цуьнан шиъ помощник хоржу. Пхеа шаран. Шариф боху, условно боху, участковый ца аьлла. Шариф санна цхьа саг ву. Цо, он несёт ответственность цу юьртахь болу нахана хьалха, ЖохарГӀалахь долу вай Ӏедалан хьалха. Цара зарплата луш, цара герз а, хӀума латтош, латтош саг ма ву иза. Ну, цу къомо ша хоржу иза. Цу юьртарчу наха, цунна царна ма вайзи, яхь ерг, майра верг, доьналла дерг, цӀена верг. Пхи шо ма даьлла, дӀавалал хьан дӀаваьлла, мегаш вуй, дальше кхин пхеа шаран витал иза. Иштта цигахь аса цхьа участковый, цхьа шариф боху, ша дерг хьан местный, хьайн администраци, Котюртара глава администраци хӀоттавеш, кхажмаш тесий вай цкъа Котюртарчу нахе олу вай. Маситта хийцан, маситта хийцан. Ша верг а чухьоькхуш хилла ву, чухьоькхуш. Ну, цхьаммо хаьржина вац. Эцу гӀалахь шайн назначить ван, Котюртарчу наха справкаш яхийта чу вуьйтуш, ахча дала деза со ву-кх, и тӀаьхьаваьлла лелаш, справка ло суна бохуш, цӀа вахча шайна, 500 рублей дала деза, 1000 рублей дала деза, суна дага ца йогӀу расценкаш. Со ца вуьйтуш, сайца цхьаъ оьций хӀунда аьлча, со цигахь вовза а ца вовза тӀаккха. Вовзаш ца хилча, ши мах ма боккхий. Вовзаш ца хилча. Цундела и хӀумаш вайн чӀогӀа важный хӀумаш ду. На месте, на месте хила дезаш. ГӀалахь йолу Ӏедало дуьненан юкъара меттигаш лелайо, общий республикехь йолу оборонега, экономикега лелайо. А мы на местах сами решаем. Молла мила ву, мы сами решаем. Суна ца веза Москвано назначить вина ваийтина волу молла. Суна ца веза Москвано назначить вина волу участковый. Потому что и сан дуьхьа лелар вац, и Москва дуьхьа лелар ву, я кхечаммо и назначить, хӀун разница? Вай ваьрша харжа а хоржуш. Ца вези, порядок язи, преступление юй, хьан валло меттиг. Цара шаьш къасте ду, катархошна ша вега войза вовшен. Войзи, войза, всё. Начисто, короче, контролирует. Хьан даьллий гӀалат, хьуна ма хаьа хьан юьртахь вега, ша вега. Вот иштта и система вай построить йиш ю. Это большая, большая работа. Максимус, спасибо за подарок. Ничего не понимаю, но очень интересно, боху. Завтра будете понимать, завтра на русском языке будет, заходите. Так. Дальше ещё. Вайца бала бац цхьаьна, вайна барт хила беза, амма вайна барт хир бу бохучух кӀезиг теша со. ЦӀий Ӏенийна ца хилчани, нах байина ца хилчани, мотт биттина ца хилчани, гечдан деза вовшен. Дера деза. ХӀара-м кхин 100 шарахь къастадан дезаш хӀумаш ду шуна. Тахана вай хьанна а гечдахь, вай хӀуъа багӀахь, тахана шен чуьра нах байина, да вийна, деваша вийна, шича вийна, нана йийна, йиша йийна волу саг, тахана вай Ӏа тӀе баьхча а нийса дац, а с другой стороны, и Ӏийр а вац. КхидӀа шу, цундела иза-м тахана боьрша саг ца хилийта, тайпанаш махкара бохуш, юьртара бохуш, нах ма байиний цара. Юьртара хӀунда воккхура цара? Кхерабеш, кхиберш, шен чӀирекъ саг ца хилийта, уьш арабохура цара, дац, дӀадуьло арадовла, махкара довлуш. ТӀаккха и нах а бан ма буй, цӀа а богӀур бу уьш, тӀаккха уьш-м байъина, дӀабойла, церан доьзалш кхоьрур ма буй. ТӀаккха цу доьзалша, цара дан дезаш дац шуна иза. Иза-м нийса дац, и нахана тӀедиллина, иза а дӀадаккха деза вай. Там, ас, да, саг вийнехь, вай, со против вообще смертной казни ву шуна. Вообще против смертной казни. Но пока ю и уголовный кодексе, саг вийний, тахана ас дӀа а вахана, сайн сагах чӀир эца йиш яц. Ас дӀа а вахана, полицейскичуьнга ала дезаш ду. Хьажал, а расследование яр, тхан вийна саг хьакаравелла тхуна, цо цунна зарплата а луш леладеш, Ӏедал ма дуй иза. Иза хьалха Совет Союз йолуш, Россия йолуш ву и враг, и вай мент, потому что он представитель оккупационной власти. Ара хьан саг ву, ахьа хьайн киснара ахча а луш, налогаш луш, лелавеш хьан саг ву иза. Он обязан тебя защитить. Цо хьа а лаьцна, кхелло, суд дина, решение йина, сацам бина, ша даьржа, тӀаккха уже хьайн чӀире, смертный казнь вай дӀаяьккхина яцахь, тӀаккха уже хьайн чу а волий, подвал чу валий, площади ца беш, нах расстреливать, да? Причём площадехь расстреливать беш, гӀаскхашан бохк белларш, нохчийн къам дийнарш бац, а цхьа бытовой, цхьа преступленийнаш бар цу хенахь. Это тоже большой удар был шуна, бакъдерг дийцича. Цундела хьайн подвал чу вахана, специальный комнат чохь хьайн чӀир нисъян вариант. Это всё цивилизованно, нормально это должно быть сделано. Поэтому, конечно же, амнистия хила еза, гӀаскхаша йина йолу вайна амнистия цхьацца болчарна, вай иштта боьха къиза а дац, иза а хила деза. ЦӀий дацахь, мотт биттина вацахь, оха СС ма бахара, гӀаскхаш со хилла вацахь, всё. Иди домой, просто государство юкъе кхин ма вола. Учитель школе ма гӀо, болх бан, даже учитель школе бераш воспитывать дан. Тхан бераша гӀаскхаш царна хила лууш дац. Тхуна оцу гӀаскхаша даьлларг цӀий, зий бен дац. Цундела мы хотим иметь нормальное цивилизованное государство, да, нормальную цивилизованную страну. Ассаламу алейкум. Вас Алматы. Украина победит, а флаг Ичкерии будет развеваться над Грозным. А империя ждёт позорное поражение, неизбежный развал и долгожданное освобождение порабощённых народов. Ва алейкум салам. Алгат, Казахстан. Дай Бог, дай Бог. Лергаш сайчул жима ду хьан, маж сайчул еха ю тахана. Цундела хьуна ала сан хӀума дац. Баркалла. Так, суна нийса боху. Да, главан. Иштта хӀума ду. Иштта хӀума ду, вежарий, йижарий. Иштта дукха шун вайга дерг. Короче, события развиваются семимильными шагами, да. Развиваются, и это очень хорошо. Аша хи ма ле? Ва алейкум салам, Чернев. Красавчик, Дон, да. Итак, ма чӀогӀа дукха веза суна хорошийчарна, ма чӀогӀа дукха веза цу хорошийчарна, Рамзан. Хороший русский буьйцу я. Веза дера, иза ма ву церан козырь. Иза ма цара эрна кхиийна ма вац, я иза, я Алаудинов, я ваша берш, я вуьш берш. Уьш эрна бузина ма бац, эрна кхиабина ма бац. Дера далеко идущие планы специально создать дина, громоотвод ма ю от русских, от ФСБ, от, как военный наш ма бу цу ФСБ-ний громоотвод. Иштта цу Кадыровайн иштта йина шайн громоотвод шу уьш, чтобы не пострадали, да? Ассалам алейкум, бусалбачу нахе. Ва алейкум ассалам, бусалбачу нахе. Еврейский флаг мича ю? Веза, ца веза. Эццахь кхосса еврейский. ХӀун бара, еврейский езо? Веза, ца веза. Уьш. Да, уьш-кх царна иза, использовать веш ву-кх царна иза. ХӀун бара, еврейский флаг мича Ӏоттало, еврейский, санна иттам ца ло. Гуш йоцу дера, элара сан, са ма гатде суна, хьайна ойла е, дӀа а лечкъина Ӏаш волу дац, хьайна ойла е. Амма, валлай, хьалха а санна, тешам ца теша царна хӀорш. Ца теша царна хӀорш. Вай банкаш лело нах оьшу вайна, нефть лело доккха специалисташ оьшу, и вай кукуруз, картофель, другие выращивать, да, нефть, золото, другие народные достояния нам. Конечно, оьшу. Шадерг оьшу вайна. Амма валлахӀи, дӀавала делахь, иштта кху чу а веана, цхьа серьёзно ца хета суна, чу а веана, цхьа дуьйцуш лаьтташехь, цхьа дешёвый къамелаш деш верг вац. Всё равно хьоьга ца дуьйцу ас, окхуьнга дуьйцу ас. ГӀуллакх цхьа яздеш дац. Цхьа беспонтовый дац хӀумаш дуьйцуш. Так, вайна валлахӀи хьалха санна тешам ца, амма валлахӀи хьалха санна тешам ца теша царна хӀорш. Тешам ца теша царна хӀорш бу. Еврейский флаг вот висит, вот висит, большой висит на всю стену. Сейчас просто я его не буду вам доставать. Всё, божественное, шалом, больше ты его не увидишь здесь. К сожалению, он нас покинул навсегда, де он. И хороший, ца теша американцаш хьалха санна. И бара. О, иза самый дика хӀума ду-кх ахь бохург, да. И ду-кх главный най. Валлахь, хороший царех ца тешийта. Вай болх бира шуна бах ца дезар. Бакъдерг дийцича, цара шаьш а бира дуккха а болх. Шаьш муьлш бу бовзийта. Хороший, хороший гроб, плохой, плохой гроб бохуш цхьа хӀума дара. Ты что, уже разговаривал про Путина, что он приходил к Рамзану? Да, я уже говорил, Чернёв, на Ютубе можешь посмотреть. Я уже, в принципе, через минут 10 закончу свой стрим. Вай массара болх бира, вай кхузахь, ахь цигахь. Да, аса хӀума ца дина, вообще боху аса, аса кхайкхадира аьлла гӀерта со, потому что и хороший бара суна, уггар чӀогӀа нехороший наш. Если достанешь еврейский флаг, они вообще взорвутся. Ну вот ты меня вынуждаешь, короче говоря. У меня здесь просто... Это же надо всё отрывать, это потом надо всё приклеивать, да. У меня здесь. Вот он. Нравится? Нравится, да? Просто научитесь верить мне на слово. Потому что потом это его надо будет опять. Как раз, ну, вот так пусть полежит. Вот так пусть полежит. Всем любителям, да. Гуш юй, всё видно. Чтоб потом не говорили мне, да. Давайте теперь взорвитесь все, да? Так. Нет, не в курсе, божественно. Ассаламу алейкум из Курдистана, город Хаулер. Ва алейкум салам, Курдистан. А какая страна Хаулер? Что за город? Курдистан. Где расположен Хаулер? Ва алейкум салам, с вами я. Кстати, за подарок спасибо. Дика а, дика а, тхо а Далла бу хастам. Шу хӀун деш ду? Как-то так де. Иза дика ду, Далла бу хастам, Далла бу хастам. Так, друзья, я на этом свой стрим закончу. Вот я дӀаерзайо ас сайн стрим. Цхьа сахьт, ах сахьт. Яра нохчийн маттахь, яра YouTube чу хьажа йиш ю, канал Реалити тӀехь. Оцу тӀехь ас сайн стрим дӀаерзайо шуна массарна а в соседстве с Ираком. Курдистан. Ассаламу алейкум. На этом я свой стрим ас дӀаерзайо шуна массарна, Дела реза хуьлда, цӀахь вай, ситуация опасная йолуш ю шуна, ларлур-кх шу ша дерш, вай дукхаза дийцина ду хӀара, кхана гӀазкхийн маттахь кхин а Дала мукъалахь дуьйцур ду вай, Дала Ӏалашдойла нохчийн къам а, ша верг а. Дала лардойла шу вай массо а вочу хӀуманах. Оцу тӀехь дӀаерзайо шуна массарна, Дела реза хуьлда, шадерг Ичкерин хир ду. Я Аллах, благослови Америку. Ӏадика йойла, марша Ӏойла, буьйса декъала йойла. Буьйса декъала, суьйре бен вайн уже.